Banyak Umi utang ko apo? Iyo, iyo banyak ni ya. Ha. Aduh, apo mah lubang, buek lubang ko calo, podik ya, apo calo. Apo? Ha. Apo banyak ah? Iyo banyak Umi lah kasi apo ko nah. Lumik ya. Ndak lumik tu deh, dak iko Umi ko ah. Yang titial dak. Yo. Lalu. Ambiak lubang ko lah, apo? Buek dah kali lubang tu lo. Kali lubang lo. Ah, ambiak an apo tu tas tu ndak bukik eh. Ndak tampek eh, tampek eh, langsuang ka toko Umi jual liang ah. Aha, ai banyak, Bang. Tapi ka 2 kilo hari kini kan lah, ya. Mali apo, ang, apo? Pek tiok mek ah. Pajero. Ah, lah itu lo. Mali domestik. Lah. Ha. Ah. Lah, itu nah lokasi ko, awak nyo donyo ah. Untuang ka pulang. Buek lubang ko lo. Pagi-pagi sa pakai alat lai, apo alat tu ang salom ah. Alat mesin dompeng tu ah. Ah, banyak ah. Lah satangah kilo tu ah. Ayo, banyak ya. Ambiak tak buntuan tu bilang ko lah, ko. Nah, apo pe mesin pagi ko, Cak? Tak mesin tu alat berat ko, Cak. Ini kan ulang tak saya? Iyo. Iyo, Mi, yo. Yo, mesin tu lah, dah bali tan di rumah tan. Ah, dia kasih lo. Dia kasih lo. Ah, dia kasih lo. Dah, dia kasih lo. Lah, dia lo. Man, enggak ko. Ah, iko tan alat, Wak. Ah, iko buek no umah apo tu. Ko tangkapan ko mudiak awaknyo, yo? Awaknyo, yo. Ko tangkapan ko, tangkapan ko. Yo. Tu jangan donyo pi alat esok lah. Alatnyo ado rumah, yo. Cik mampu saya marah. Yo, kan ini dia supai lah kasih. Ha, tu bisa cik alat-alat kinyak itu. Mambawa dak payah lah. Dak. Ini cenek alatnyo. Ini cenek, yo. Kalau we ko. Iyo. Aia tu, ha. Tu banyak umi ko mah. Eh, dok aia batu-batu ko, nampai-nampai, ha. Dalam aia, ha, lui, ha. Ko ado urang, urang nak awak ko, yo. Eh, dah, ko aia lah. Oh, iyo, elok, yo, urang ado ko nak awak ko, yo. Iyo. Eh, ado urang lah, yo. Apo lah? Ah? Oh, urang, Pat. Oh, urang. Ado urang kan duduak lah. Anti dah, mah. Di. Tapayak iko, tapayak nyo ulang, ah, lomak lah. Dah, kau dah lah. Nulang, ah, ya. Tapayak dah lah. Tapayak nyo ulang. Tapayak nyo ulang. Lomak, eh. Lomak. Iko nampak dah lah, dah pancang ko, ah, lah kasi, ko lain lah siko nyo ko. Ini Cina, ya? Cina ko, ah, kayak ini buih ko, ha, mungkin kayak ini buih urang ko dah ko. Ado pek kan? Lah, nyak pek mi? Ha, banyak tu nyak deh, lo. Kalau bisa. Kalau 15 juta hidup dia. Iyo lah, no, mi, mi, lah. Lo. Wah. Eh, lah, lah, lah. Lubang apo ko lah, bah? Lah, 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 ko lah, ko lah, lah, pancang lah siko, ha. Beda lubang lo, bah. Ko sagi ka salat ko ka, ha. Ai, banyak, ah. Ah, ndak, ai, ai. Adia lo, dapat pula adia lo. Oh, iya. Andak. Payah. Ang buek lubang apo tu, bah? Gaya nan apo tu, bulak tu, bah, nenek tu. Kami lo. Ko lah, jalan pancang ko, kan. Nah, punyo lokasi ko kami, kami nyo lokasi ko apo? Iyo, awak. Lah, ko dia nyo. Tu lagi lah. Kami nan dulu, eh, dulu. Kami dulu. Lah, dulu lah, lah, patang mah ko ado, yo, pancang ko. Pokok, eh, tangkuban ko, dia kami nyo. Iyo, ni dah. Wah, pecah lah, alat dah bali dah, ha. Yo, tapi kami bali alat, eh. Kami bali alat, lalu dah ko, eh, piti ko. Iyo. Ado, ado baliak dah lo, buek tong lo. Nan siapo buek tong? Yo, awak, eh, nah, ko siapo urang duo ko? Iko urang jak di Buak Acang, nan iko jak di Kombu. Mano ha? Urang-urang lain. Iyo. Aku di, nah, malu nak ngah. Urang mano? Urang Kombu ah, urang Buak Acang. Malu aku lah, ha. Eh, ado manti atau lo? Bek kato kan, Mi, ado banyak, Mi, ado banyak, Mi, ni, yo. Bek lubang jak lah, apo? Ya, dia sebentar lo. Baliak lah, baliak lah. Bisa kan, kami patang kan, apo tang lah. Patang awak nulang di RPP, tang nak leko, yo, apo tang nak, apo? Ndak. Ya, dia dah, apa tu, lo, yang banyak lah. Manti lah ini, lo. Apo nak Ami banti, ya, Ami lanjuik jo Ami, Ami nyo. Iko alat ni tagak salam ko, ha. Yo, alat santai, bukan salam, Ami jo di sini. Ini jo Ami ah. Ya, dia habis. Eh, ko ado nak mancang, dok cari-cari, nan budak budiak mah. Lah, tu. Kita lah habis. Pokoknyo ado iko ko, dia awak punyo. Iyo, Ami nyo. Kok tan lah, tan. Yo. Kok dulu kasih. Susu kami an. Lah, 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 lanjuik tu. Kau kan lah den diak, banyak kalau nampak kuniang-kuniang, hana melo. Lah, tu nan diak. Lah, apo kuniang, eh? Cik, minum dulu, tang. Jadi. Yo, cik, cik, tu tang, pek minum, ya. Ai, banyak umi. Ada, iya, no. Iya, no. Ai, ai. Oi, bawa di tang. Berhenti tu mah. Apo, tegak lah lu, apo? Apo cara tong-tongan tu, ah? Tong-tongan banti lah, beko apo? Ado lai. Ado lah. Nak jalan ya, nah. Oi, jalan. Agak liar lah. Ado lah, Tan. Kami karajo lo. Ado lah. Baliak lah, cak lo. Apo dia nak ajak dia sini, nasi ko payah, dia mandi cari nasi ko payah, cari mah yang main ko. Kamu lah, Mi lah, tolong ni, nanti kami ko lah. Lah, lanjuik, eh, karajo apo? Nanti. Baliak lah, mah. Tapi lah. Aduh, apo lah, baliak lah, ko ini. Kami lah, karajo ko. Ha, dah tu lah. Ayo, ya. Dia lari lah, lah. Lokasi batang lah, masih batang lah di sini, Dang. Iyo. Eh, dok lokasi. Ada gaya. Ada gaya, dok lokasi, ha. Lah, liek ang lah. Lah banyak pe umi, apo? Yo, nak pe ni. Dia nak mati nyo lah. Nanti dia kalau mau jadi yang lah, Mak. Deh. Ambil aja, ambil, ah. Kami tinggi kalau. Tinggi kalau mana kalau dia ambil cari yang mana? Ayo, tak pernah kang lah, nak capunya nak kau. Pati-pati dah. Ada mainan dia, ada mainan. Ada, ada. Ado nakal tu, malah kasih dah, sampai ado ome, sampai nalai. Kasih dah ada rinci utang. Itu dah sampai anu mirih. Anu mirih apa? Lampaan. Boleh diancam, pan. Ah, dah lah. Oh, nah. Kalau sifat dah, ado pancang nan tanda. Dak pancang nampak dah. Ado kain nama buih nan. Dak pancang. Kain dah, dak pancang weh dah. Itu tando dia ado pun, nama kan ado tobek anu diak tu, dah torang lah, dah tobek tang lah. Dah tambiak tigo nah, dak bek nah. Apo namo itu dah, ha? Tu lah dibuat lah, nah, lemah. Mungkui tu lah. Injak, ya, injak, injak, orang bang anak dia. Tadi ya, dah ambil, ambil dah. Lah, bako jari, Pak, apo? Panan letaknyo. Manciliak, manciliak, yang tuan. Oh, lah, laki tu. Dia, ai, ai, dah, ya. Adi ada nama tu, salah, mah. Ulang lah, nak, ya, Pak. Eh, kejap, tuan, tigo kok, ya, tuan, tuan. Ada. Ada lah, ini, ini, dua. Apa macam tu? Lokasi, ah, lokasi, apa, apa? Dek, apa dek? Ini menyusul, mah. Bawa, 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 dah. Sampai lah. Nanti di urang aja. Seru, seru, seru. Sorry lah. Ya. Bola nak pasangan kan? Hadiah tak lain lagi, saudara.